aprezan in ler pour topik konversasyon. E bomaten mon ti'n anonse ki nou pou koz lo sa selebrasyon oubyen komemorasyon zafer kapot. Me Minister Lasante in donn nou en lot envite ozordi. Nou pou plito koz lo en sitiasyon enkyetan, e sa se en lepidemi dengue ki pe kontinyelman ravaz nou pei, fer 3 an deza, e i enportan ki nou pran bann mezir neseser, zisteman, pour nou kapab redwir e elimin moustik kot nou kapab. E se pour sa rezon ki ozordi bomaten nou pou koz lo lepidemi dengue Sesel. Nou annan plezir akeyir avek nou dan Bonzour Sesel Principal Public Health Officer, Msye Simon Julien. Bonzour, Msye Julien, e byenveni lo plato Bonzour Sesel. Bonzour. E zisteman, i annan 3 an depi ki nou pe ganny sa problenm. Petet annou retourn lo 3 an pase, ler zot ti dekouver sa tip moustik ki pe donn nou sa maladi. Pandan sa letan, kwa ki'n ganny fer, e eski sitiasyon in amelyore, ouswa sitiasyon in vin en pe pli serye? Bon, si nou dir, pa egzakteman 3 an pase, me lafen 2015, nou ti dekouver premye ka dengue, konmsi dan transmisyon lokal. Oparavan, nou ti deza annan dan 1972, 76, par la. E apre in tonbe. Me moustik in toultan la, sa moustik. Me nou panse sa premye ka ti en ka enporte. Apre, in antre dan sirkilasyon lokal e nou'n war nou avek dengue depi lafen 2015 ziska la prezan. Me sa ki enteresan, se ki ler nou ti dekouver an 2015, in fact, mon bezwen eksplik sa en pe byen. Dengue i annan kat tip viris, 1, 2, 3, 4. Ler nou ti dekouver an 2015, ti tip 2. Me an 2016, in ariv tip 1, tip 2, e la ozordi nou pe war tip 3 osi. Savedir nou annan trwa la parmi sa kat tip, en? Wi. Me sa ki enteresan, sa se posibilite ki nou ganny lemorazi e shock syndromes, i pli fezab ozordi avek trwa tip. Toultan ki tip i ogmante, ou risk ganny shock syndromes i ogmante, e lanmor osi i ogmante, sirtou dan bann zanfan, infant, ant 1 a 5 an. Me la nou war nou dan en sitiasyon kot nou annan trwa tip an sirkilasyon an se moman, e se pour sa mon krwar ki fer li persistan. Akoz, annou konpran keksoz. Si mon annan en tip, ler mon gannyen, mon devlop iminite. E sa i ale pour lavi. Me letan ou annan en tip, ou devlop iminite, ou ganny en lot tip, ou iminite pa valab avek sa lot tip ki ou'n gannyen. Ou bezwen, tou dimoun ki pa ankor ganny sa tip, i pou remalad. E la nou annan en trwazyenm, ki vedir dimoun pe malad trwa fwa avek dengue menm. Be ki ou bezwen pran medikaman la pour sak sa bann tip, dizon? Ou bezwen pran vaksen? Sa ki enteresan, se napa medikaman pour dengue. Akoz dengue i en maladi viral, nou napa medikaman pour viris. Alor, nou plito tret bann sentonm. OK. Si ou ganny lekor fer mal, latet fer mal, bann sentonm ordiner, i painkiller ou pou gannyen, e dimoun i konplent, i ganny Panadol sak fwa i al kot dokter, i ganny dengue. Me napa en lot keksoz. Ozordi. Me si ou pe ganny, par egzanp, lemorazi, sa bann, si sa i ariv lo sa nivo. I tret sentonm. I pa tret sa maladi. Sa maladi ou tret li ou menm. Ou sistenm ki fer fas avek. I ed ou. I pa neseserman letan ou ganny dengue ou pou mor. Me pli ou ganny plis tip, ou annan pli gran risk. Pli gran risk pour fer fas avek lanmor. E nou deza annan de ou trwa ka lanmor ki asosye avek dengue depi 2015 ziska la. So, si nou annan deza de oubyen trwa ka lanmor asosye avek dengue, deza, i montre ou severite sa lepidemi. Absoliman. E sa ki enteresan, se i pa zis nou ki pe fer fas avek sa sitiasyon, lemonn antye ozordi, dengue i ogmante, i persistan. Pour 2, 3, 4 an, i ankor pe persiste. Alor, i bezwen annan keksoz ki pe sanze. E i annan parmi nou ki panse pour dir petet sanzman klima i pe zwe en rol, me i annan osi ki panse petet viris i pe mutate pour li kapab sirviv li osi dan sa sitiasyon ki nou ete konmela ek sa sanzman klima. Alor, i annan en bon pe letid ki nou bezwen fer, ki bezwen ganny fer pour nou konpran byen sa maladi ki pe arive la, pour ki nou kapab rod en solisyon. E i annan dimoun pe demande si vre ki menm si ou pe servi antibiotik, par egzanp, dan ka bann dimoun ki'n mor ki asosye avek dengue, i pa 100% garanti. Still, i annan touzour sa risk ki ou kapab evantyelman, si pa ganny detekte boner, i kapab vin en ka fatal. Sa ki mon kapab dir, mon krwar mon bezwen repete. Antibiotik i pour bakteri. Si ou ganny en maladi bakteryal, parey leptospiroz, ou kapab tret avek antibiotik. Me en maladi viral, napa okenn medikaman ki kapab tret li. Napa. Ou tret sentonm, sorry. Ou ganny dengue, ou pou annan sentonm latet fer mal, lekor fer mal, zen fer mal. Ou ganny painkiller pour tret sa bann sentonm, me sa viris i ankor dan ou lekor ziska ler ou lekor li menm i fer son prosedir kot i elimin sa viris dan ou lekor. Be sa dimoun, enn fwa ki ganny dengue, dizon tip 1, in ganny sa viris. Ou dir mwan i vin immune ver tip 1. Me selman i pa immune pour tip 2 e 3. Non, ni 4 osi. Ni 4 osi. Non. OK. Zis. Me se sa ki danzere. Se pour sa ki nou war li persistan, akoz ler nou ti konmanse tip 2, ou realize, nou get nou popilasyon ozordi, mon krwar 92 000, si mon pa tronpe. Be dan 92 000 dimoun, dan en an, ou'n ganny tip 2. Sipoze tou sa bann dimoun ki'n ganny tip 2 in immune. Me prezan ou war tip 1 ki rantre. Nou ti annan tip 1 dan 1976, dizon. Me bann dimoun ki pa ti ankor ne pandan sa letan, i napa immunity. OK. Savedir, ler tip 1 pou retournen, bann ki pa'n gannyen, i pou gannyen. OK? Me la prezan nou war tip 3 ki personn pa ankor gannyen. Ki fer ki 92 000 dimoun i naiv anver tip 3. Non, i konnen. Pa neseserman in antre, ou dir sa bann mutation isi menm, ant sa bann moustik. Annou klersi sa byen. Dan lepase, sorry, Sesel, nou ti enport labour mwens. Rarman ti war en dimoun vini, vin travay Sesel. Me ozordi, mon pe gete labour ki nou enporte, preski pou plis ki nou popilasyon. Ki vedir, i vin ek tou son bann zafer, ler i vini. I menm arive ki i malad anmenmtan ki i pe vini. Be se la ki problenm i leve. Ou ganny dengue, ou pe montre sentonm, se la ki ler lokalman en moustik i pik ou, i konmans transmet avek popilasyon lokal. OK. Se koumsa ki i vini tou. Alor, pa neseserman atraver moustik, atraver imen. I annan posibilite. Non, non. I bezwen vin atraver imen, akoz nou pa pe war nouvo moustik ki pe antre dan pei. Me nou war nouvo dimoun ki pe antre. Ki pe antre de zour, toulezour. In fact, i annan dimoun ki pe antre expatriate. Be i annan kantite pou fer avek kanpanny netwayaz, labaz se moustik. E nou vwar ki zot serye, minister, me selman, annou pran par egzanp, i annan kantite bann propriyete, ki swa pour Leta ouswa prive, bann propriyete abandonnen, menm serten landrwa dan lavil. E la nou pe koz lo moustik, me osi lera osi tou, kot ou vwar ki public health, zot annan sa manda pour asire ki lasante piblik pe ganny mentenir. E be, zot pa pe kapab fer li. So, ozordi, nou annan en lepidemi dengue, nou annan lera ki pe enfeste partou, e sa bann propriyete, e dan serten landrwa, mon mazin par egzanp, la obor kot, dir nou lot kote, kot en zour zot ti bezwen, fodre dimoun ti'n fer en ta konplent lo rezo sosyal pour public health kapab monte e rod sa bann dimoun pour fer netwaye. Eski zot vreman agresiv an term pour asire ki sa bann landrwa pe ganny netwaye e napa moustik ki pe breed? OK, mon bezwen al en pe pli lwen dan nou konversasyon. En keksoz ki dimoun i bezwen konpran, i annan trwa keksoz mon pou koz lo la. Premye, se nou lalwa. Nou annan Public Health Act. Li, i donn nou pouvwar pour fer serten keksoz pour protez lasante piblik. E i involve al ankour, kondanasyon. Me letan ki pran ler ou koz en nwizans, ziska ler mon kapab ariv ankour avek ou, i annan i ariv 5 an. E ou mazinen, maladi pa esper ou pandan 5 an, maladi i devlope. E se la kot problenm i vini. Dezyenm keksoz, nou annan en term nou pe servi, mon krwar, si mon pa tronpe, plis ki 3 an pase. Ou lasante i ou responsabilite. Nou manda nou se pour edik ou. As public health officer, nou edik ou ki bann mezir ki ou bezwen pran pour protez ou lasante. Me pa nou ki protez ou lasante. I ou responsabilite. Alor, si ou pe negliz ou lasante, nou annan en kantite legzanp ozordi kot dimoun i negliz son lasante. Ou dir li, pour dir, OK, serten prodwi pa bon pour manze, pa bezwen aste, i ale fer sa menm. Wi, me selman, anba ou Public Health Act, ou annan sa lankadreman legal pour kontrole osi tou. Ou pa kapab les enport manze ki pa bon, les li antre, apre ou pou dir avek mwan koumsa, nou, nou'n dir ou sa pa bon, pa manze. Otan ki posib, par egzanp, zafer netwayaz. Ou konpran mwan? Ou pa kapab dir avek mwan pour dir, wi, ou ki devret pe netwaye, me mon retourn lo mon pwen, sa bann landrwa piblik, landrwa gouvernman, ki bann breeding grounds pour moustik, ki zot pe fer? Ou konnen, ler ou get li konmsi an global, nou pran kontak, nou rod nimero sa kare, ou bezwen ganny nimero sa kare, nou al gete kot Rezistrar pour ki nou, parey mon pe eksplik ou, nou deal avek son met, nou ekrir li en let, dizon nou dir li netway landrwa. I pa netwaye. Nou bezwen anvoy en notis, netway landrwa, i pa netwaye. Nou bezwen fer prose pour met li ankour. E i pran lannen avan ki nou kapab anmenn li ankour. Me an se tan la, kabri pe manz salad, maladi pe ganny transmet. Ki mon pe dir mwan? En propriyete abandone, nou, dan nou konsep pour nou, nou apel sa no man's land. Personn pa pe okipe, pa pour personn. Be si mwan, mon pa pran mon salte olye zet dan bin, mon vin zet dan sa landrwa la, i pa pou sal. I pa pou prodwi bann vermin ki pou afekte mwan apre. Me mon konnen, ou osi ou konpran byen sa, Sesel nou pa koumsa. Sesel nou pase dan nou transpor, nou pe manz take away, nou anvoy bwat dan lapay. Be san realize ki lera pou nouri dan sa restan ki nou'n zete. Moustik pou pran dan sa bwat, i anmas delo. E nou dir, a, sa i dan no man's land, sa dimoun ki propriyete sa later, propriyeter ki responsab. Me i pa'n zete, i pa ni menm konnen. OK. Ou konpran? Alor, se pour sa ki nou dir, nou lasante, i nou responsabilite. Akoz i konmans par nou. Si nou pa fer bann keksoz ki pou met nou lasante a risk, nou kapab protez nou lasante. Me souvandfwa nou fer netway kot nou byen normal, nou tire, nou zet lo en propriyete ki baliz avek nou. Me i pa fer sans. Eski in vin en kiltir sa prezan, kot dimoun nepli konsyan pour gard nou landrwa prop, letan mon dir nou landrwa, pa zis kot nou, me pour gard nou pei osi prop e anpes sa bann vermin propaze? Ou konnen, mon pou get li dan de sans. I pa en kiltir. Akoz mon konnen pour dir Seselwa i en pep prop. OK? Mon'n grandi dan lapropte kot tou le wikenn nou ti netway kot nou, met dan goni, met obor bin. Me in vin, ou a krwar Seselwa in tro preokipe avek lezot keksoz dan son zalantour ki i oubliy sa bout. Enn. Apre, i annan sa lanpesman. Mon santi, akoz mon pas atraver ozordi. Kot mon reste, mon dan fil. An deor sa fil pa pour mwan. me i bwaze. Ok? Dimoun i vini, park o bor lanmer, i zet zot bwat. Mon anmase mwan. Me konbyen nou ki pou vin, ler ou'n fini bwar dan ou loto, ou'n ale, be eski i annan fasilite pour, i annan bin la pour... Bin i lwen ek mwan. Me selman, mwan, mon konsyan mon lasante, mon konnen pour dir sa pou afekte mwan, mon al zete. Me le problenm se, vi ki sa propriyete pa pour mwan, son met i met presyon lo mwan, pa bezwen encroach. Mon pa pe encroach, mon pe netwaye pour anpes mwan ganny maladi. Be zisteman, Msye Julien, i annan de konplent ki'n antre la. I annan dimoun i dir pour dir Perseverance, i annan en bon pe landrwa in fini vin gran bwa, e gouvernman, minister responsab pa pe fer nanryen pour asire ki sa bann landrwa pe ganny netwaye. La i pe koz lo Perseverance. Apre, i annan en lot call ki'n antre, i dir kot en lanmar Anse Royale, i dir zot in enform lotorite konsernen, nanryen pa'n ganny fer, sa i en lot breeding ground pour moustik. Ok. Si nou pran Perseverance, sa ki mon ti pe koz ek ou boner, Perseverance, akoz mon reste laba. E mon pou dir sa dimoun, wi, ou annan rezon, akoz mon konnen ki mannyer i ete. Me le problenm se sa encroachment. Be eski zot in ekri Minister Labita pour dir i annan bann landrwa Perseverance ki'n vin gran bwa e pa pe ganny netwaye? Sa ki mon konpran se pour al servi landrwa. Be kan? Be taler pa ou ti dir mwan pour dir moustik pa esper nou? Be se sa. Se sa ki mon pe dir ou, nou problenm kot i vini, se ou anvi fer en keksoz, me vi ki landrwa pa pour ou, ou ganny... Eski zot lotorite Public Health in ekri minis laba kot Labita pour dir i annan serten landrwa Perseverance in vin gran bwa e pou koz en nwizans? Sa i en keksoz toulezour ki nou an kontak avek zot. Nou menm al vizit ansanm. Konmsi minister ki pa pe fer nanryen? Non, be dir, si... Non, parey mon pe dir ou, i pa minister ki pa pe fer nanryen. Nou menm nou, mon pe eksplik ou, ok, minister i dir mon pa encroach, me mwan mon koup zerb, mon netwaye. Be ou vini, ou park la, ou vin bwar, be letan ou ale, me nou sa ki ou ti vin avek, ek ou. Ou konpran? Mwan, mon annan sa lanmour, mon annan sa, mon konpran pour dir mon bezwen protez mon lasante. Alor, mon netwaye, menm letan ou'n ale, ou'n kite, mwan mon tire. Me i annan dimoun ki pa oule. I pa oule akoz pa li ki'n zete, i son met ava tire, be son met in ale, son met pa reste la, son met reste Anse Boileau. Ou pa kapab swiv li deryer pour dir... Me bezwen en fason pour nou adres sa. Zisteman, en madanm la ki'n fer call, i dir an konparezon, li i annan son later, son propriyete, e i baliz avek en bout later Land Bank. Napa personn ki lo la, mon krwar. E mannyer i pe dir, li i kit kot li prop, me laba i annan problenm kot sa landrwa, e i responsabilite lekel pour mentenir sa landrwa? Letan mon get li, si mon konpran byen, dan distrik, district council, whatever, something kot gard, ners, saniter, task force. Zot zwenn ansanm. E mon krwar se sa latab la kot sa bann... Me i pe marse sa bann zafer? Mon panse, akoz, non, dernyen fwa ki mon konpran, i annan en landrwa ki zot in fer en travay, in marse, me mon krwar zot zwenn tro rar. Ok. Ok? Si zot ti zwenn en pe pli souvan, e, ou konnen, i annan en problenm ledikasyon isi. Mon panse pa bokou dimoun ki konnen dan son distrik i annan en task force ki enkli tou minister, reprezantan minister. Alor, mon krwar ledikasyon i bezwen ganny fer lo sa task force, e mannyer ki dimoun i okouran pour dir sa i egziste, alor i al kote i fer kontak, si kot DA, si kote i fer kontak, ki anmenn son konplent devan, e sa task force i take it up. Be, bann batiman prezan, bann batiman gouvernman, i annan kot klinik Beau Vallon. Mon pa konnen si i tonm kot zot, me dan kwen obor, en pti pe par lao, i annan en landrwa kot delo i akimile, e pourtan i lo, mon mazinen, i lo propriyete, ouswa pre obor Minister Lasante, e ki en lot landrwa pour moustik ponn, e minister pa okouran sa, pa fini. Kot Palais de Justice, i annan en gran basen delo, in fer en basen, ti pou fer en moniman avek sa, dan sa batiman, me pa'n zanmen ganny servi, i akimil delo, e i en landrwa kot moustik pe ponn. I annan dimoun la ki'n text nou pour zafer Palais de Justice. Sa i dan en landrwa kontrole, sa bann propriyeter pa kapab fer nanryen. Ok. en kestyon ki nou bezwen vwar li byen. Ozordi, si mon pa tronpe, nou annan apepre 40 saniter. Nou annan unit spesyalize ki serten group dimoun i travay ladan. Letan ou get lo field, petet en saniter pour sak distrik. Me en saniter pour sak distrik, i pa kapab partou anmenmtan. Se pour sa ki, parey lapolis, nou osi nou rely lo piblik an deor, ou pase, ou war keksoz, ou raporte. Si prezan ou pe gete, ou rapor ki ou'n fer pa pe abouti, ou kapab avans pli devan, me nou pa ganny rapor. Be letan ou gete saniter, pe mazin Palais de Justice, kan en tuck shop ki pe vann manze la, ou bezwen al gete si i pe vann manze ki bon pour piblik, be Palais de Justice, en boug pe al kondannen. Me ou ki'n vin la kot Palais de Justice, ou'n war sa, be zis ou raporte ek saniter. Me la, sa dimoun in fer sa rapor. La i oke, la nou pou al gete. Oke la, en. I dir, kot Palais de Justice, i annan sa basen, e sa basen ti sipoze zisteman pe fer en keksoz avek, me in reste zis la, in reste en basen, e kot Palais de Justice, alor, i annan en basen delo ki pe en landrwa pour moustik ponn. Minister Lasante osi get en pe kot son klinik Beau Vallon. Mersi pour sa bann lenformasyon. I annan dimoun ki dir ki, be zot pe koz lo zet salte partou, departman merit recruit plis travayer, donn zot bagaz pour fer field work, e pourkwa pa met en fixed penalty 500 roupi pour bann dimoun ki pe depoz salte. Be i kont lalwa pour zet salte dan bann landrwa? La nou annan en konplikasyon. Nou, anfet, nou pa konfonn public health avek lanvironnman. I de antite diferan. Lalwa fixed penalty, i tonm anba lanvironnman. E i pa en zafer fixed penalty, mon war ou pe zet en bwat par la, mon donn ou 500 roupi. I plito pour bann transpor ki pe transport bann keksoz. Alor, wi, nou bezwen retournen war nou lalwa, anmenn li azour. Se sa en lot kestyon ki nou problenm konmela, se nou pa evolye bann keksoz ki an egzistan avek evolisyon ki pe pase dan pei, nou tarde. E sa i kree problenm. Akoz dan lepase, nou ti napa food van. Annou mazin sa. Nou ti annan en lanmal ki ti vann boul dou, boul for, lo stand. Me avek letan, nou war food van partou. Ki nou fer? Nou bezwen retournen al ekrir en lalwa ki kouver food van, en mannyer ki, ler mon vin kot ou, ou annan en food van, mon kapab deal avek ou. Akoz si mon napa en lalwa, ou konnen pour dir mon napa en lalwa ki ou fer ou. Ou pa fer. Kote lalwa ki dir zafer food van? Napa. Alor, me ankor, sa bann salte ki nou dir anploy dimoun. Oke. Nou annan en problenm ozordi kot nou bezwen esper lotorite or gouvernman fer keksoz pour nou. Be akfer nou bezwen anploy dimoun kan ou ti kapab pa zete, zet dan bin? I deza annan dimoun ki anploye pour tir bin. Akoz nou bezwen anploy dimoun pour anmas sa ki ou'n zete dan lapay kan ou ti kapab zet dan bin, nou anploy dimoun pour tir bin? Me mon retourn lo mon pwen ledikasyon, Msye Julienne. Eski i annan ase ledikasyon, sansibilizasyon? Nou war zour lepidemi dengue i monte, zot konmans met de trwa pti spot lo SBC. Ler i oke, nou pa war nanryen. Zour pre pour le 1er Desanm, nou war enn de pti spot sida. Ledikasyon, se en kanpanny kontinyel, e i pa kapab zis bann menm spot ki dimoun in fatige, in epwize. Ou bezwen annan en proper kanpanny ledikasyon, me Minister Lasante menm, i napa en unit konplet pour kapab drive bann kanpanny ledikasyon. So, zot met spot dengue zis ler lepidemi. Oke. Nou bezwen klersi en keksoz la, Jules. Oubyen, me, parey sa dimoun in dir boner, dimoun pour fer li ki manke. Bon, letan ou mazin lazournen ki nou annan toudilon lannen, konbyen sa bann zournen ki asosye avek lasante, ou pou war ki plis ki lanmwatye bann zournen ki nou koz lo la. La nou pe koz lo zournen kapot. Kapot, wi. I asosye ek lasante. Nou pou koz lo zournen moustik, whatever, ki asosye ek lasante. Alor, ou bezwen koz lo topik di zour. Se pour sa rezon ki ou war pour dir, ou krwar i annan serten keksoz ki ganny neglize. Non, i pa ganny neglize, me i annan lezot keksoz ki'n monte, ki take over. Non, zot napa. Zot napa ase kanpanny ledikasyon. Eski, dan ou lopinyon, i annan ase kanpanny ledikasyon, dizon, lo sa bann issue moustik, ki mannyer pour gard kot ou prop, eski ou krwar i sifizan? Ou konnen, si nou pe mazin biyad dimoun avek lenformasyon, non. Non, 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 non. Non, i pa sifizan. I pa sifizan. Akoz nou annan en unit ki annan trwa, kat dimoun ladan ki kouver lasante an zeneral. Sa, me sanmenm mon pe dir, taler letan ou'n dir nou pour dir akfer ki ou bezwen anploy dimoun an plis, mon 100% agree avek ou pwen. Akfer nou bezwen anploy dimoun an plis pour gete si ou pe zet salte, kan nou deza anploy dimoun pour tir ou salte. Me ki mannyer ou annan en unit ek trwa dimoun pour fer kanpanny ledikasyon pour antye sa minister e tou sa bann departman, ou merit annan ase resours pour ou kapab drive bann effective campaign lo tou bann size ki pe konsern dimoun. Me mon pa pou demann ou pour reponn sa, Msye Julien. Non, non. Akoz ou pa'n vin la pour koz lo unit ledikasyon. I annan en pwen mon le fer sorti. Yes. Ki mon panse, fason otour sa, se ki, dizon, saniter, nou annan en servis, Public Health Services, nou devret annan en unit ledikasyon dan Public Health Services ki pas mesaz avek piblik lo size Public Health Services. Me sanmenm, me zot napa sa. Nou pa kapab. Akoz ou pa kapab? Akoz nou annan, konman nou kapab dir sa, restriksyon depi 2008. Ou konpran? Nou bezwen lay off. Alarman, trwa dimoun in mor relye ek dengue ki ziska prezan zot pa ankor annan en public, en education unit. Nou bezwen lay off travayer depi 2008. Me nou pa ankor kapab anploy ankor. Nou pe fer prosedir pour nou kree en unit ledikasyon ki pou pas lenformasyon piblik dan Public Health Services. Me zot ti devret annan. Wi, i devret annan, me akoz la mannyer nou war zot, zot reactive. Ou pou war Dokter Gedeon i monte, zour i annan keksoz, i normal, i komiser lasante piblik. Me ler in arive la ki zot koze. Me la ou pou vini, ou pou dir, la moustik la, i en problenm la. Me ankor mon redir, nou devret pe koz lo la toultan dan en fason kontinyel. Absoliman. Ou agree avek sa? Mon agree avek sa, ke mon for unit pour pas lenformasyon. Annou poz sa pwen la. Mon retourn Anse Royale, Msye Julien. I annan dimoun ki dir ki Anse Royale, mon retourn lo sa size, i dir kot lekol segonder, i annan en lanmar la, e moustik in akimile enkrwayab, pe disturb marmay tou. Lenformasyon in ganny pase avek lotorite konsernen, nanryen pa'n ganny fer. Silvouple, mon pe pas konsern sa madanm avek ou. Eski ou kapab, letan ou kit studio, fer sir ou get ladan? Mon a tek sa, epi. OK. Alor, Anse Royale, sa problenm moustik kot lekol. En lot SMS ki'n antre la. I dir, if enforcement is difficult, then the law should be amended, giving authority to health to clean places, property, and claim cost from the owner or owners. Eski zot kapab fer sa, zot? Al netway sa bann propriyete, apre anvoy bill kot sa owner, e i oblize peye? Akoz si ou pe esper la, si ou pe esper ankour i pran 5 an, be ou netwaye demen menm, apre bill zot. Ankor nou retourn lo bezwen anploy dimoun pour netwaye. Be ou pa bezwen anploye, wi, annan bann private contractor. Be lot zafer, private contractor, se nou bezwen en bidze pour pey sa private contractor ziska ler nou ganny rann nou larzan ki nou depanse pour netway landrwa dimoun. Bon, ki dernyen konsey? Bon, mon dernyen konsey, se i retourn anver mon lasante, mon responsabilite. Annou pa mazin mon lasante i mon responsabilite, si nou pou fer seks, nou bezwen kondonm. Nou pa manz manze pouri. I annan en kantite eleman dan lanvironnman kot nou pe viv ki afekte nou lasante. Annou sey redwir sa bann eleman e napa nou responsabilite pour nou prezerv nou lasante. Msye Julien, mersi bokou. Pa bliye ki nou'n dir ki aprezan, tou le trwa tip, 1, 2, 3, dengue i annan Sesel. E byensir, nou pe koz plis ki 4000 dimoun ki'n ganny enfekte avek sa viris dengue. I en lepidemi nasyonal e i demann en zefor endividyel, kolektif, sakenn de nou, pour nou fer sir ki nou pa ankouraz moustik pour vin ponn e detri bann landrwa ki, byensir, pou vin en landrwa kot moustik kapab reprodwir. Sa ou ava pe premyerman protez ou lekor e protez lezot dimoun.